אונז האלט מיר דא דף קמ עפעס עמוד עפעס קמ ט עמוד ב'. ניין, נישט קמ ט עמוד ב', קמ ח עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא. אונז האלט מיר ביי איבעיא להו. סאו אונז ווייס מיר אז ס'איז דא א קאנצעפט פון א מתנה שכיב מרע. וואס איז א מתנה שכיב מרע? דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורים דמי ס'איז א תקנת חזל כדי שלא תטרף דעתו פון א שכיב מרע ממילא ווען ער וויל אוועקגעבן זיינע נכסים במתנה קען ער אוועקגעבן זיינע נכסים און אויף דעם איז דא אפאר תנאים. ערשטנס, נישט אפאר תנאים, meaning די science דערפון איז אזוי, ערשטנס ס'ארבעט אזוי ווי ירושה. דאס מיינט אז יעדע מתנה וואס א מענטש געבט קען נאר חל זיין ווען די נותן איז available, right? ווען די נותן איז מחיים. so איך קען דיך נאר געבן א מתנה וואס איך own למשל, און ווען איך לעב, און פיין. וועגן דעם איך קען נישט געבן א מתנה וואס זאל חל זיין לאחר מיתה ווייל איך בין טויט, איך בין נישט local. פיין. יעצט, א מתנת שכיב מרע ארבעט מיט די mechanics פון ירושה. דאס מיינט אז it kicks in ווען די מענטש שטארבט. פארדעם איז נישטא קיין מתנת שכיב מרע, meaning מען געט, די שכיב מרע געט עס פארדעם, ער געט עס ווען ער לעבט, יעצט חזל זאגן איז יעצט וואס האט א דין פון א מתנת שכיב מרע, נישט יעדע זאך וואס א שכיב מרע געט האט א דין פון מתנת שכיב מרע, דאס איז נאר באופן אז ער געט אוועק אלע זיינע נכסים און איז נישט משייר גארנישט, ווייל אויב איז ער משייר עפעס האט ער מגלה דעת געווען אז. איך פלאן צו לעבן, אויב ער פלאנט צו לעבן איז ער א געזונטער מענטש, על כל פנים ס'איז נישט קיין מתנת שכיב מרע, אפילו ער איז נישט געזונט, ס'האט נישט די דין פון א מתנת שכיב מרע, איז אויב אזוי וויאזוי ווילסטו איבערגעבן זאכן מיט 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 די special קנין וואס איז נאר פאר שכיב מרע? יעצט אונז האבן זיך געמוטשעט אביסל נעכטן, למאי נפקא מינה, סוף כל סוף באקומט עס נאר נאכן שטארבן, ס' sound ט נישט אזוי, ס' sound אז די מענטש באקומט עס יעצט, לאמיר זאגן, מיין שכיב מרע ליגט דארט, ער גייט שטארבן, און איך געב אים א טייטל פון די הויז, איך געב אים מיין טייערע זייגער, איך געב אים whatever, איך טייל אלעס אויס, יא, so דער מענטש, דער שכיב מרע טיילט אלעס אויס, און וועגן דעם איז נוגע די אם עמד חוזר, right? ווייל אונז האבן מיר געפרעגט, אויב דער מענטש, אויב דער מקבל גייט עס נאר באקומען נאכן שטארבן, וואס איז די ווארט פון אם עמד חוזר? so אונז האבן געזאגט אז ס'מיינט א reset. כ'מיין ס'איז מער פון דעם. ס'איז אפילו ווען ער געבט עס טאקע בפועל, right? ער טיילט חילק כל נכסיו על פיו, ער געבט אלעס אויס, ער געבט עס אוועק יעצט אם עמד, איז יעדער דארף צוריק געבן זייערע זאכן וואס זיי האבן באקומען. That's it, איז דארף יענער עס געבן פאר די צווייטע. און דאס גייט נאר זיין אם כן אם לך, יא מ'האט דאך נעכטן געזען אז דארף האבן די mechanics פון א מתנת שכיב מרע. זאגט די הייליגע גמרא, so אונז זעמיר יעצט אין די ענין מתנת ברי? יא. ס'איז נישט געבוירן. נאכאמאל. מ'רעדט דאך נו. מ'רעדט דאך נישט ירושה אלס מתנת שכיב, ער וויל עס געבן אלס א מתנת ברי אז אפילו אם עמד אינו חוזר, go ahead. מאך א קנין. מאך א קנין, זאג עס זאל חל זיין אפילו אם עמד חוזר, קען זיין ס'וועט ארבעטן, פארוואס נישט? אדער זיי משייר קרקע כלשהי. זאגט די הייליגע גמרא איבעיא להו, הקדיש כל נכסיו ועמד מאי, איינער וואס האט מקדיש געווען אלע זיינע נכסים, איז so אונז דף קמ ח עמוד ב', so אונז ווייס מיר אז אויב ער געבט אוועק אלע זיינע נכסים במתנה פאר מענטשן, איז דעמאלטס האט עס א דין פון מתנת שכיב מרע אם עמד חוזר, יעצט אונז ווילן מיר וויסן אויב הקדיש כל נכסיו ועמד מאי. יעצט לאמיר skip ן ביז די parentheses אונטן, מען גייט ערשט לערנען די parentheses און נאכדעם צוריק גיין. די parentheses איז די original גירסא פון די גמרא. די original גירסא פון די גמרא איז אזוי, הקדיש כל נכסיו מאי, הפקיר כל נכסיו מאי, חילק כל נכסיו מאי, תיקו. דאס איז די גירסא פון די גמרא. יא? so ס'איז א meaning די איבעיא דא איז אז אונז ווייסן מיר אז מתנת שכיב מרע בכולו וואס דעמאלטס איז דא די דין אז ס'גייט לאחר מיתה און מ'דארף נישט קיין קנין און אז אם עמד חוזר, דאס איז אויב ער האט געגעבן א מתנה, וואס איז אויב הקדיש כל נכסיו, יעצט לאמיר זעהן די פירוש דא, מסתם פון תקופת הגאונים, הקדיש כל נכסיו ועמד מאי, זאגט ער אזוי, מי אמרינן כל לגבי הקדש, גמר ומקנה, או דילמא כל לגבי נפשיה לא גמר ומקנה. די שאלה איז אזוי, קען זיין אז אויב היות מען רעדט דא פון הקדש איז דעמאלטס זאג איך אז די שכיב מרע האט נישט געמיינט צו געבן נאר בתורת מתנת שכיב מרע, וואס אין דעמאלטס די אם עמד חוזר, דא הקדש כל נכסיו איז הקדש, הקדש האט דאך מענטש א געפיל, בפרט ער שטארבט, ער וויל אפשר א זכות ער זאל קענען לעבן, וואס דעמאלטס גייט ער זיין אביסל counter whatever, ס'איז אביסל מיניה וביה, אבער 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 ער so וואס אונז גיימער דא זאגן איז אזוי, הקדיש כל נכסיו, ער ער האט מקדיש געווען אז אלע זיינע נכסים איז אזוי, ווען ער וואלט געגעבן א מתנה וואלט די הלכה געווען אם עמד חוזר, פארוואס? ווייל דעמאלטס געט ער עס נאר על מנת ער גייט שטארבן, אבער אויב ער גייט לעבן זאג איך א אומדנא דמוכח אז ער האט עס קיינמאל נישט געמיינט אוועקצוגעבן, אבער אויב ער געט עס פאר הקדש אוודאי וויל ער א מצוה, און ממילא אפילו על הצד אז ער גייט לעבן גיי איך זאגן אויך גמר ומקנה, די אנדערע צד איז ניין, נאכאמאל, כל לגבי נפשי לא גמר ומקנה, וואס איז די צד? אויב ס'איז between דיך און הקדש, no problem זאלסט גיין צו הקדש, אבער אויב ס'איז between מיר אליין און הקדש, איז דעמאלטס זאג איך אז ער איז אז לא גמר ומקנה. הפקר כל נכסים מאי. מי אמרינן כיוון דאפילו לעניים כעשירים גמר. אף לעשירים כעניים מסתם, ניין? מאדנע, מאדנע גירסא, okay. גמר ומקנה או דילמא כל לגבי נפשיה לא גמר ומקנה. דאס מיינט אז ווען איינער גיבט אוועק פאר, ווען איינער איז מפקיר עפעס, איז ער דאך איז מפקיר. און ווען ער איז מפקיר, גיבט ער עס אוועק פאר יעדעם איינעם. און מפקיר זיין איז אויך, ס'איז א מורא'דיגע ווילדע זאך צו טון. ס'איז דו גיבסט עס אוועק, דו קעירסט נישט צו וועם ס'גייט. דאס קומט, ס' sound ווי עס קומט מיט מורא'דיגע conviction. ווען איינער איז מפקיר עפעס נארמאל קומט עס איז ער אינגאנצן, ס'איז זייער א שארפע זאך צו ווען דו גיבסט עפעס אוועק, גיבסט עס פאר הקדש, גיבסט פאר א חבר, גיבסט עס פאר וועם דו גיבסט איז דא א חשבון. ווען איינער איז מפקיר איז כאילו איך בין געענדיגט, איך בין געענדיגט מיט די גאנצע זאך און ער האט זיך אפגעגעבט דערפון. איז אויב אזוי אפילו עמד איז איז כזה מין ער האט עס געגעבן אזוי שארף אז דעמאלטס אפילו עמד אינו חוזר אדער ניין אדער נישט אדער וואס? איך וואלט געזאגט אם עמד אינו חוזר, אדער וואס? די, די, נאכאמאל, איך הער א צד אז חוזר, נאכאמאל, איך הער א צד אז חוזר, מצד שני איך הער א צד אויך אז אינו חוזר, ווייל ווען איינער גיבט אוועק מיט אזא מין שארפקייט און אזא ברייטקייט, איז ער געענדיגט דערמיט, finished, ער ווארפט עס אוועק, אויב ער ווארפט עס אוועק האט עס אוועק געווארפן. פיין, חילוק כל נכסים מאי, מי אמרינן צדקה, אה, צדקה ודאי מגמר גמר ומקנה, אוי דמי גמר גמר ומקנה, תיקו. ווייל הקדש פאר די אייבערשטער צדקה איז פאר ארעמאן. און עס איז א גרויסע חילוק, ווייל די אלע גרויסע מצוות פון צדקה, וואס דאס גראדע, איך ווייס נישט צו ס'איז הלכה, מיך, איך, איך, איך האב געזאגט פאר די חברה וואס קומען ביינאכט, מיך געפרעגט מיך גערעדט וועגן הלכות צדקה, יעצט איך האב נישט געלערנט הלכות צדקה אהבת חסד פון חפץ חיים, דאס איז די ספר וואס מען דארף לערנען אויב מען וויל באמת דאס, מיך זעט אויס פשוט אז אז אוודאי מען קען געבן מעשר געלט, און מען זאל געבן מעשר געלט פאר אלע חשובע organizations וואס איז דא, אבער יעדער איינער דארף האבן אין זיינע אויגן דארף זיין איינס וואס געבט געלט פאר ארעמע לייט, כ'מיין דאס איז אפילו מען געבט פאר אלע organizations וואס באמת טוען וויכטיגע זאכן און מען דארף עס האבן פאר אונזער community, און מען דארף עס טאקע האבן, יעצט נישט קיין שאלה, אבער אבער ס'דארף זיין געלט פאר ארעמע לייט, דאס איז א זאך וואס מוז זיין, דאס איז דאס איז די fundamental צדקה וואס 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 שטייט אין די תורה לא תקפוץ את ידך און נתון תתן און אלע מצוות צדקה וואס איז דא, די זאכן דארף מען טון, so דאס איז א וויכטיגע זאך, על כל פנים דאס איז די צדקה לעניים. אמר רב ששת, יטול, so אונז רעדן מיר דא פון א מתנה שכיב מרע, וואס זענען די לשונות וואס דאס איז א מתנה שכיב מרע, יטול, יזכה, ויחזיק, ויקנה, כולן לשון מתנה. יא so די לשון מתנה וואס איך זאג, יטול, יאנקל, מיין זייגער, יחזיק, שמעון אין די הויז דארט אויף Second Street, דאס זענען די לשונות וואס ווען איך זאג דאס, דאס איז א מתנה שכיב מרע, ווייל איך זאג ער זאל עס נעמען, ער זאל עס האלטן, ער זאל מאכן א קנין, די אלע זאכן דאס איז די legitimate לשונות פון א קנין, וואס אויב איך זאג די לשונות און איך האב געקאווערט אלע מיינע נכסים איז דאס א מתנה שכיב מרע בקהילה. במתניתא תנא אין א ברייתא אף יחסן ויירס. יעצט יחסן ויירס איז לשונות ירושה בראוי ליורשיו רבי יוחנן בן ברוקה איז א שכיב מרע וואס וויל אוועק געבן לויט רבי יוחנן בן ברוקה אז מען קען געבן בלשון ירושה איז דעמאלטס איז יחסן ויירס זיי זענען לשונות ירושה דאס קען מען טון און דאס איז דאס וועט ארבעטן. איבעיא להו, יהנה בהן מאי. וואס איז אויב איך זאג יענקל זאל נהנה זיין פון מיין פון מיין שיינע Lexus. און וואס מיינט עס? דאס מיינט עס, דנהוי כולה מתנה קאמר, ער זאל הנאה האבן, ער איז heart's desire, ער זאל ס'זאל זיין זיינס הנאה צו האבן אין יעדע מין הנאה וואס ער קען האבן, עס צו פארקויפן, עס מקדיש צו זיין, עס צו דרייוון, ער זאל טון וואס ער וויל, אין אנדערע ווערטער ownership, או דילמא ניין, ליתהני מיניה מידי קאמר, ער זאל האבן עפעס הנאה, ער זאל איינמאל פארן מיט דעם קיין בארא פארק, און ער זאל עס צוריקגעבן פאר די יורשים. וואס איז יראה בהן? מען זאל אים זען אין די גאס מיט דעם. יעמוד בהן, ער זאל שטיין אויף דעם, און ישען, ער זאל זיך אנלאנען אויף דעם, meaning, ער זאל, ער זאל ווערן געזען מיט דעם, ער זאל שטיין דעם, דאס אלץ, די שאלה דא איז, האט ער געמיינט צו זאגן אז ס'זאל זיין זיינס, און וועגן דעם גייט מען אים זען, און וועגן דעם גייט ער הנאה האבן, און וועגן דעם וועט ער שטיין ביי דעם, און וועגן דעם, אדער מיינט עס אז איינמאל זאל ער יוצא זיין און finished, איז אלע אויף די זאכן איז תיקו. איז. פארשטייט זיך מ'דארף אויסרעדן אז די יראה מיט די יהנה רעדט מען נישט נאר פון די יהנה אלס הנאה, ווייל הנאה איז אין בו ממש, ס'איז אזוי ווי ידע פלוני בבית וואס דאס ארבעט נישט און א שכם הרע קען נישט געבן וואס א בריא קען נישט געבן, נאר מ'רעדט דא אז ס'מיינט איך בין אים מקנה אין די גוף א קנין אז ער זאל הנאה האבן, איך בין מקנה אין די גוף א קנין אז ער זאל מ'זאל אים זען אין די גאס אויף דעם, איז דאס איז די שאלה, מיינט עס צו זאגן נאר מ'זאל אים זען אין די גאס אדער ניין איך מיין איך געב אים די גאנצע זאך און וועגן דעם גייט ער הנאה האבן און וועגן דעם גייט גייט מען אים זען מיט דעם. תיקו. איבעיא להו, מכר כל נכסיו מאי. so אונז האמיר גערעדט אז איינער האט אוועקגעגעבן א מתנה שכיב מרע בכולו. פיין. וואס זאג איך? אז ס'איז א אומדנא דמוכח אז איינער וואס ליגט אויף זיין טויט בעט און ער גיבט אלעס אוועק האט ער עס נאר געמיינט צו געבן על דעת אז ער גייט שטארבן. אויב אויב גייט ער נישט שטארבן איז ער ממעט חוזר. דאס איז די אומדנא מיט וואס אונז האבן וואס גאנץ מתנה שכיב מרע איז זיצט אויף א אומדנא. די אומדנא איז, איך געב עס דיך ווייל איך פלאן צו שטארבן, און וועגן דעם אויב מיין פלאן גייט נישט גיין as desired, דעמאלטס איז וויל איך אלעס צוריק. right? דאס איז די אומדנא אויף וואס די גאנצע זאך איז אוועקגעשטעלט. יעצט, דאס איז א מורא'דיגע שטארקע אומדנא. וויל איך וויסן, וואס איז אויב איינער האט גענומען אלע זיינע assets און ער האט אלעס פארקויפט און האט א ריזיגע ריזיגע pile cash. וואס איז יעצט? יעצט זאג איך okay, למעשה עס האט זיך אויסגעשטעלט אז די מענטש לעבט. משה חיים focus. די מענטש לעבט. קען ער גיין יעצט זאגן אז based אויף די זעלבע אומדנא וואס איך זאג אם עמד חוזר אויף די מתנה שכיב מרע, זאל איך קענען בעצם מאכן אויס אלע מיינע sales. איך האב פארקויפט צען הייזער מיט דריי cars, איך האב אלעס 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 פארקויפט. okay, איך זיץ יעצט אויף מיין בעט מיט צען מיליאן דאלער cash. קען איך יעצט צוריק קומען מאכן אויס מכירות אדער נישט? לאמיר זען. איבעיא להו, מכר כל נכסיו מאי. אמר רב יהודה אמר רב, אם עמד אינו חוזר. אה, אינו חוזר. זימנין אמר רב יהודה אמר רב, אם עמד חוזר. אה, א מחלוקת. מחלוקת צווישן וועם און וועם? צווישן רב יהודה אמר רב און רב יהודה אמר רב. די גמרא ולא פליגי, זיי דינגען זיך נישט. הא דאיתנהו ליה זוזי בעיניה, הא דפרעינהו בחובוי. די גמרא אזוי, אויב איינער האט, די שאלה איז ווי ווייט מען גייט קענען נעמען די אומדנא, ווייל אויב איינער האט, ער האט אויסגעלייזט זיינע נכסים, און און איטס איטס אלעס האט cash, יעצט האט ער געגעבן cash האט אויסגעצאלט זיינע חובות, יעצט קענסטו שוין נישט גיין נעמען צו יענעם און אנהייבן דרייען, אויב זיצט אלע cash אויפן טיש קענסטו צוריק נעמען און צוריק דאס ווייל די זעלבע אומדנא וואס איז דא ביי מתנה שכיב מרע קען מען צוריק דרייען, אבער אויב ער האט שוין אויסגעצאלט איז דעמאלטס זאג איך עס קען זיין ער קען באשטיין meaning יעצט שוין נישט קיין 100% אז ער האט עס געוואלט טון ווייל ער שטארבט, ווייל למעשה ער האט געהאט חובות און ער האט אפגעצאלט מיט דעם און ער וויל נישט ממילא קען מען נישט יעצט צוריק דרייען. איבעיא להו. שכיב מרע שהודה מאי. א שכיב מרע וואס איז מודה. meaning א שכיב מרע ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט מורי ורבותי מיינע קינדער טייערע, עטס זאלטס וויסן אז די גרויסע בילדינג וואס איך האב געלעבט אויף א גאנץ לעבן אין אויף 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 פארק עוועניו אין מאנהעטן, דאס איז נישט מיינס בכלל, זאלסט וויסן אז ס'באלאנגט פאר תנחום, און מאך זיכער אז ער באקומט עס צוריק. מאי. יעצט וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז, זאג איך אז וואס איז ווען ער איז א געזונטע מענטש? ווען א געזונטע מענטש זאגט עס, איז דארט איז דא אמאל וואס מען זאגט אז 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 ער טוט עס ווייל he doesn't want show off. וועגן דעם איך וועל זאגן אז עפעס באלאנגט פאר יענעם, איז אויב אזוי אויב שטייען דא עדים און איך זאג אתם עדי, יא דארט גייט מען אריין די גאנצע זאך, איז דעמאלטס קען מען נישט זאגן דאס. אבער עס איז דא אמאל וואס מען קען זאגן אז און וועגן דעם דא אויך אפשר שלא להשביע את עצמו שלא להשביע את בניו אמר כן, אפשר נישט געוואלט זיינע קינדער זאלן וויסן אז מיר ירש'ן א בילדינג אויף פארק עוועניו. יא exactly, ס'איז אלץ בכלל די ענין. ער געבט נישט אוועק, וואס ער האט עפעס אוועקגעגעבן? ער האט געזאגט אז ער באלאנגט פאר יענעם. די home, דאס איז די ריזיגע nursing home, ס'באלאנגט נישט פאר מיך, ס'באלאנגט פאר יענעם. ס'באלאנגט פאר די באנק, יא דאס טוען מענטשן אייביג, right? ווען מ'רעדט אזא humble brag, אה, ס'באלאנגט מיר, ס'באלאנגט פאר די באנק. וואס איז די point? פארוואס טוט ער עס? יעדער ווייסט ביסט א גביר, פארוואס טוט ער עס? כ'פרעג דיך, די מענטש וואס דו האסט גערעדט מיט לעצטע מאל און ער האט געזאגט ס'באלאנגט צו די באנק איז געווען א שכיב מרע? ניין. אזוי רעדן מענטשן. די שאלה דא איז, ווען דער מענטש האט געזאגט אז די בילדינג אין פארק עוועניו באלאנגט פאר פלוני, פארוואס האט ער עס געטון? ווייל ס'באלאנגט באמת פאר פלוני, און וועגן דעם גייט מען עס באמת דארפן געבן, אדער איז אדער שלא להשביע את בניו אמר כן. יא. איז גייט די גמרא פארציילן א מעשה, זאגט די גמרא אזוי, הערטס א מעשה, איסר גיורא, איסר איז געווען א גר, הוה ליה תריסר אלפי זוזי בי רבא, ער האט געהאט 12,000 זוז ביי רבא אין basement, יעצט רב מרי בריה, זיין זון רב מרי, אורסה שלא בקדושה ולא דסה בקדושה. די גר, די גר האט געהאט א זון, וואס די זון איז געבוירן, דאס איז עכט נישט נוגע וואס ער איז געבוירן, סתם אגב. די point איז אז ער איז געווען conceived, ער איז געווען conceived פאר זיין טאטע איז געווארן א גר. פשט איז אזוי, זיין מאמע איז געווען א איד, זיין מאמע איז נישט נאר געווען א איד, זיין מאמע איז געווען א גאר גאר א חשוב'ע אידענע, און נעבעך געווען א situation איז זי געווען געפאנגען, און און ער דער איסר איז געווען דארט איינער פון די חברה, און ער האט און ער האט איר מאנס געווען, און נאכדעם איז ער געווארן א גר. okay? זי איז געווען א טאכטער פון שמואל. אה. איז ווען איז די קינד איז איר קינד פארשטייט זיך, און א כשר'ע איד, אבער אבער ס'איז נישט זיין זון. ווען ס'וואלט געווען, ווען ער וואלט געווארן א גר פארדעם פארשטייט זיך וואלט געווען זיין זון, אבער ער איז געווארן א גר נאכדעם. פיין. איז יעצט איז אזוי, איבער רב אבי איז געווען אין בית מדרש. אמר רבא, יעצט רבא האט דא א פראבלעם, די איסר גיורא האלט אינמיטן שטארבן, די טאטע, און ער האט 12,000 זוז ביי רבא, און ער האט נישט קיין יורש. איז רבא טראכט, רבא קומט אריין אין בית מדרש, ווי קען די געלט, ער טראכט נישט ווי די געלט קען אנקומען צו מיך, די געלט איז שוין ביי מיך, כל המחזיק בן זכה בן, די געלט איז ביי מיך, די שאלה איז, האט איסר א וועג ווי אזוי אוועק צו רוקן די געלט פון מיך, און עס געבן פאר רב מרי? פיין, איז רבא, רבא איז רבא, so רבא גייט אדורך יעדע possible scenario. ניין ער וויל נישט זאלסט קומען כאפן, ער וויל עס האלטן, פארקערט. רבא. Exactly, so רבא פרובירט צו טראכטן אויב ס'איז דא א וועג וויאזוי אין די נעקסטע 10 מינוט דאס קען אריבערגיין צו רב מרי. און רבא קומט אריין אין בית מדרש און גיבט א שיק כללי און זאגט מורי ורבותי, איז עס דא א וועג וויאזוי מען קען אוועק מען קען נאך אוועק נעמען די געלט פון מיך? ער challenge ט די עולם. לאמיר זען. אמר רבא, היכי ניקנינהו רב מרי להני זוזי? איז דא א וועג ווי רב מרי קען באקומען די געלט? אי בירושה, לאו בירושה, אי במתנה, איי ס'איז זאגן מ'קען געבן א מתנת שכיב מרע? זאגט ער ניין מ'קען נישט, ווייל מתנת שכיב מרע כירושה שוויה רבנן, כל היכא דאיתא בירושה איתא במתנה כל היכא דליתא בירושה ליתא במתנה. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. דאס מיינט, עס איז א מורא'דיגע, עס איז נאך א לומדות וואס אונז האבן נאכנישט געהאט אויסגערעדט ווייל עס איז נאכנישט אונטערגעקומען, אין די mechanics ווי אזוי מתנת שכיב מרע ארבעט. און דא זאגט רבא מגלה צו אונז אזוי, אז מתנת שכיב מרע ארבעט ווייל יעדע איד איז יורש, יעדע איד האט א יורש. פארוואס? ווייל יעדע איד איז א אייניקל פון ראובן בן יעקב, שמעון בן יעקב, מען קומט אן איז יעדע איד, technically יעדע איד איז יורש יעדע אנדערע איד, נאר ער איז נאך א step ווייטער, right? Meaning technically, איך למשל, מיינע זין זענען מיך יורש, יא? מיינע זין, מיט שם חלום אייניקלעך, איר אייניקלעך, כ'האב מיט שם אפאר דורות, אויף אלע פון ענק, יא, איר האט געזונטע דורות, פיין. יעצט, אויב נישט, וואס געשעהט? גייט עס ארויף צו זיין טאטע, זיינע ברידער, זיינע ברידער'ס קינדער, ביז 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 ביז. עס קומט דאך אויס אז יעדע איד ירש'נט יעדע אנדערע איד potentially. און ממילא וויאזוי מתנת שכיב מרע ארבעט איז, אז חזל זאגן אז היות יענער איז דאך דיין יורש, איז קען קענסטו אים געבן ירושה. קענסט אים געבן ירושה. ווי אזוי געסטו אים ירושה? דורך א מתנת שכיב מרע. אז עס גייט חל זיין אזוי ווי ירושה, איז בעצם יעדע מתנת שכיב מרע ארבעט מיט די mechanics פון ירושה. האסט דאך נאר חלה חמיסה. יעצט דאס קענסטו זאגן ווען איינער, ווען איך בין דיין יורש, יעצט איך בין דיין יורש, דו ביסט מיין יורש, און אונז זעמיר אלע יורשים איינער פונעם צווייטן potentially, נאר זיבן, צען, הונדערט פופציג טויזנט steps אוועק, אבער ס'איז דארט, ס'איז אין די סיסטעם, אין די program איז דארט אז אז איך בין דיין יורש, און ממילא יעדער איינער וואס איך בין זיין יורש קען איך אים געבן ירושה, אבער א גר וואס א גר האט נישט קיין ירושה, איז א גר קען דאס נישט טון, ווייל די channel איז נישט אפן. זאגט דער רבי אזוי, א יורש איז ער נישט, מתנת שכיב מרע קען ער דיך נישט געבן ווייל ער איז א גר, נו ווייטער, אי במשיכה ליתנהו גביה, ער האט נישט די געלט קען ער נישט געבן קיין משיכה, אי בחליפין, אין מטבע נקנה בחליפין, ער קען עס זיך נישט אוועק געבן בחליפין, meaning אפילו איסר גיורא ליגט אויף זיין טויט בעט און ער גייט געבן א גארטל פאר א צווייטן מזכה זיין פאר א מרי, איז קען ער נישט ווייל מטבע אינו נעשה חליפין און דא רעדט מען פון cash געלט. ווייל דו האסט א פקדון, פאר וועם גייסטו געבן דיין פקדון פאר? האסט cash, ביי וועם גייסטו עס האלטן? אוודאי האט רבא א פקדון, ער האט גע trust רבא. דו ווילסט אויך געבן פאר רבא, יא? פאר וועם דען וואלסטו עס געבן פאר? אה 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 אה, איין מינוט, איז לאמיר ענדיגן די עמוד דא. איין מינוט, איין מינוט, יעדער האט עס געטראכט, גיב מיך א second, לאמיר ענדיגן די גמרא. אי אגב קרקע, לית ליה ארעא, ער האט נישט קיין קרקע. און ממילא איך קען אים, האט נישט קיין קרקע. אי במעמד שלשתן, איי מעמד שלשתן, מעמד שלשתן מיינט, אונז האבן געזען ביי א loan, אז ווען דו ביסט מיך שולדיג געלט און אונז אלע דריי קומען צוזאם צו א צימער, קען איך זאגן אז די געלט וואס ליגט ביי דיך געב פאר יענעם, זאגט רבא, איז לאמיר זאגן ביי פקדון קען מען טון די זעלבע זאך, איך וועל נישט אנקומען, ער וועט מיך רופן, אויב אויב איך באקום א דאס א summons פון איסר גיורא גיי איך נישט, איך וועל זאגן איך קום מארגן נאך די שטארבסט, יא יעצט קום איך נישט, ער קען גארנישט טון ווייל איך בין דער נפקד. איך בין די נפקד און ס'איז ביי מיך אינדערהיים און ממילא איך קום נישט. אי שלח לי לא זילנא. רופט זיך אן איינער פון די תלמידים מתקיף לה רב איקא בריה דרב אמי, אמאי, ולא דאיסור דהא אליין זוזי דרב מרי נינהו וליקנייה בעי דאיסור. א מורא'דיגע עצה. איסור קען ליגן אין בעט און זאגן, עטס ווייסט רבותי, די געלט וואס ליגט ביי רב איז בכלל נישט מיינס, ס'איז איסור'ס, ס'איז רב מרי'ס. און דעמאלטס איז דא א קנין וואס הייסט קנין הודייתא. קנין הודייתא מיינט אז בעצם ווען איינער איז מודה אז עפעס וואס ער own ט באלאנגט פאר א צווייטן, אויב דא איז בילדונג כמאי איידעם דומה, וואס גייט געשען? גייט עס צו יענעם. יעצט לאו דווקא ס'גייט צו יענעם נאר בתורת ווייל ער האט מגלה געווען אז ס'איז געווען זיינס נעכטן, נאר יש היינט, היות די הלכה איז אז איך דארף גלייבן א מענטש ווען ער זאגט אז יענעמ'ס זאך באלאנגט פאר יענעם ווייל דא איז בילדונג כמאי איידעם דומה, ווערט עס א קנין on its own right. ס'קען זיין אז ס'דא א קנין וואס הייסט קנין הודייתא. קנין הודייתא מיינט איך קען דיך עפעס אוועקגעבן דורך דעם וואס איך בין מודה אז ס'איז דיינס. זאגט רב איקא בריה דרב אמי, איסר קען מודה זיין, עד הכא נפקא דיסמא ביי איסר. מ'הערט א בשורה אין בית מדרש, איסר האט מודה געווען אז ס'באלאנגט צו רב מרי, איקפד רבא רבא איז געווען ברוגז, אמר קא מגמרי תעניתא לאינשי מפסידי להו, די עולם לערנט אויס פאר די עולם תענית און הלכות, און איך האב פארלוירן, רבא האט פארלוירן יעצט אפאר יאר פון wages וואס ער האט potentially געקענט דא באקומען פון הפקר. איך האב אמאל געליינט א book פון איינע פון די פריערדיגע משכילים ממש so פון ממש די ערשטע די ערשטע א landmark book פון איינע פון די פריערדיגע משכילים און איך חלילה מען טאר נישט ליינען די זאכן דאס איז געווען לצורך פרנסה איז איז ער גייט ער גייט אדורך אלע תנאים און אמוראים, ס'איז א history book. איז ער נעמט די גמרא און ער ברענגט ארויס אז רבא האט געהאט אסאך מעלות אסאך חסרונות, און איינע פון זיינע חסרונות איז געווען מורא'דיג greedy. און ער לייגט אראפ די גמרא אזוי ווי בעצם יעדער איינער פילט דא אז רבא קומט נישט ארויס דא זעהן צו גוט. למעשה, רב צדוק שרייבט אויף א פלאץ, ער רעדט וועגן די סתירה טיטוס, ער שטייט אין טיטוס שטייט אין אין גמרא, מורא'דיגע בייזע זאכן וואס טיטוס האט געטון. א רשע, די קדשי קדשים מיט אזוינע מיט אזוי, געשטאכן. ליינטס יוסיפון, טיטוס איז גארנישט שלעכט, פארקערט, טיטוס איז א שטיקל hero אין יוסיפון. און רבי צדוק פרעגט, כאילו, וואס איז פשט? דו האסט א first, א primary account פון איינער וואס איז דארט געווען, וואס איז פשט חזל'ס account און יוסיפון'ס account differ אזויפיל? זאגט רבי צדוק אז יוסיפון האט געשריבן דברים כהווייתן, וואס ער האט געזען, אבער ער האט נישט פארשטאנען די פנימיות הענינים, און חזל האבן פארשטאנען די פנימיות. כ'מיין, דאס איז א perfect example ווי איינער וואס לערנט אן יראת שמים און אן א און אן באמת וועלן פארשטיין די תורה לכשעצמה, איז אזוי, מען לערנט דאס, איז די initial feeling מען האט איז, ס'איז disgusting. אבער נאכדעם דארף מען זיך אוועקזעצן, מען דארף טראכטן, מען רעדט דאך פון רבא דא, און אפילו אויב רבא, פארוואס record די גמרא אזוי? קיצור, דאס trust נאר די ליינסט איבער די מעשה די צווייטע מאל שטייט אזוי, שטייט אז ער איז געווען אין בית מדרש ביי רב אבא, איז ער געו ר' מורי זיצט דא אין בית מדרש, okay? לאמיר פארשטיין די מעשה דא. ר' מורי זיצט אין בית מדרש, רבא קומט אן אין בית מדרש, און רבא זאגט רבותי איך האב א ריזיגע פראבלעם, נישט איך האב א פראבלעם, ס'גייט גוט, איך וויל טראכטן, איז דא any possible וועג ווי אזוי דאס קען צוקומען צו צו דאס? וואס וויל רבא? אה, ס'פשוט בעצם. וואס וויל ער? וואס וויל רבא? רבא ווייסט, רבא האט נישט קיין עצה. רבא וויל דאס זאל איבערגיין צו איסר גיורא, און נאר ערשטנס איז ער ראש ישיבה. אלס א ראש ישיבה זיין דזשאב איז פארקערט, let די עולם figure it out, און ער האט געמאכט דערפון א גאנצע סוגיא. יעצט ער האט געמאכט דערפון א סוגיא און די עולם figure it out. so ער איז דא געשטאנעין בית מדרש און ער זאגט אזוי, א מאן נישט געמאכט קען עס נישט זיין, א ירושה קען עס נישט זיין, אוי דאס קען עס נישט זיין, איך האב אדורכגעטראכט יעדע possible scenario, און אויך, רבא פרעגט נישט וויאזוי קען איך האלטן די געלט, רבא פרעגט איז דא any possible וועג וויאזוי מרי קען באקומען די געלט? און די עולם טראכט טראכט און איינער כאפט עס. איז פארשטייט זיך ס'איז א show, ס'איז א גאנצע game, ס'איז א גאנצע דאס, וועגן דעם ווען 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 רבא הערט אז סוף כל סוף די זאך וואס מ'האט ער האט אליין דא דאס, אך! ממש געפערליך. ניין ס'איז נישט ער האט עס אליין געזאגט, איינער אנדערש. ניין ער נישט, ר' איקא בריה דרב אמי האט געזאגט הודייתא, און עד הכא והכא, צען מינוט שפעטער האט מען געהערט אז איסר down the block האט מודה געווען. basically obviously וואס ער געמיינט איז די עולם figure out, די עולם איז געגאנגען. וואס? אויף זיין זון, אויף זיין זון, פארשטייט זיך אויף זיין זון. פיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין. יעצט האבן מיר נאך, מ'האט נאך אפאר מינוט. על כל פנים, אזוי דארף מען, דאס איז די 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 שכל הישר, דאס איז obviously וואס מ'רעדט דא פון. פיין. איז זאגט די גמרא אזוי, שייע. נו. נו, יא. Exactly. און לאמיר גיין, בעצם קען מען דא ממש לערנען אין די נעקסטע מינוט, איז אזוי, שייר קרקע כלשהי מדינתו קיימת, וואס איז א קרקע כלשהי? איז וכמה כלשהי, אמר רב יהודה אמר רב, קרקע כדי פרנסתו, וואס מען קען לעבן דערפון, מיניג אזוי, וואס די גאנצע ווארט, פארוואס א מתנה שחיבר א ממקצת איז נישט ככתובים נתונים דמי, ווייל איך זאג ער פלאנט צו לעבן, יעצט אויב ער פלאנט צו לעבן דארף עס זיין עפעס דער עיקר ליוו אויף, איז וועגן דעם די קרקע כלשהי דארף זיין כדי פרנסתו. רב ירמי' בר אבא אמר מטלטלין כדי פרנסתו, נישט נאר קרקע, נאר מ'זאל אפילו מטלטלין כדי פרנסתו, אמר רבי זירא כמה מכוון שמעתין דסבא. ווי שיין איז, ווי אויסגערעכנט איז די תורה פון די פון די פון אונזערע פון אונזערע רעביס. קרקע טעמא מאי, וואס די ווארט דאי קאי סמך עלי, ווייל אויב ער לעבט וועט ער קענען לעבן אויף דעם מיני, וואס איז די ווארט פארוואס קרקע כלשהי האט א דין פון א מתנת ברי, ווייל ער פלאנט נישט צו שטארבן, איז אויב אזוי איז דאס פאר די זעלבע סיבה פארוואס א קרקע איז מטלטלין נמי קא סמיך עליה. מתקיף לה רב יוסף, וואס מאי כוונת, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט, אזוי שיין, די גאנצע זאך שטימט נישט. און מאי כוונת מאן דאמר מטלטלין, איך פארשטיי נישט דער וואס זאגט מטלטלין, קרקע תנן, מאן דאמר כדי פרנסתו כל שהוא תנן, ס'איז נישט מכוונן, ס'איז נישט שמעתא, ס'איז נישט גארנישט, די גאנצע מימרא פון אנהייב ביז סוף מאכט נישט קיין sense. נישט קרקע כדי פרנסתו מאכט sense, ווייל ס'שטייט אין די משנה קרקע כל שהוא. נישט מטלטלין כדי פרנסתו מאכט sense ווייל ס'שטייט אין די משנה קרקע. איז איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה. אמר ליה אביי, וכל היכא דתנא קרקע קרקע דווקא? נישט יעדע מאל שטייט קרקע איז דווקא קרקע, וואס ניין, שטייט אין משנה, הכותב כל נכסיו לעבדו, יצא בן חורין. איינער וואס גיבט אלע זאכן אוועק פאר זיין, אלע זיינע נכסים גיבט ער אוועק פאר זיין עבד, איז די הלכה איז יצא בן חורין, פארוואס? ווייל די עבד איז איינע פון די properties, און ער האט זיך אוועק געגעבן פאר זיך אליינס. שייר קרקע כל שהוא לא יצא בן חורין, ווייל איך זאג אז עבדו כמקרקעי דמי ממילא האט ער משייר געווען די עבד. רבי שמעון אומר לעולם הוא בן חורין עד שיאמר כל נכסי נתונים לפלוני עבדי חוץ מאחד מריבוא שבהן. זאגט רבי שמעון ניין, לעולם יצא בן חורין, אז אז קרקע כלשהי לא יצא בן חורין, זאגט רבי שמעון ניין, יצא בן חורין, חוץ אויב ער זאגט אז איך געב דיך אלעס חוץ פון לאמיר זאגן א טויזענסטל, קען איך זאגן אז דער עבד איז יענע טויזענסטל, און דאס האט ער אים נישט אוועקגעגעבן. ואמר רב דימי בר יוסף אמר רבי אלעזר, אסור מטלטלין שיור אצל עבד, מטלטלין נישט נאר אויב איינער איז משייר קרקע כלשהי לויט די חכמים, לויט די חכמים איז אפילו משייר מטלטלין. ולא אסור מטלטלין שיור אצל כתובה. אבער ווען איינער מוותר דארט אויף א כתובה, ווען איינער זאגט ער געבט, ווען איינער געבט עפעס אוועק פאר זיין ווייב א קרקע כלשהי זאג איך אז אויב זי האט עס אנגענומען האט זי איז איבדה כתובתה איז אבער נישט מטלטלין. זאגט די גמרא, זעסטו דארט אז די תנא קמא זאגט קרקע, קרקע כלשהי, און די גמרא זאגט אז אפילו מטלטלין איז אויך א שיור. גמרא ניין, התם וואלט נישט געדארפט שטיין קרקע, ודין הוא דלא ליתני קרקע, ואיידי תנא רישא רבי עקיבא אומר קרקע כלשהי חייבת בפאה ובכינים ולחליים פרוסה בה ולקנות עמה מנחות שאין להם אחריות בכסף שטר בחזקה, meaning מען רעדט דארט פון קרקע, איז וועגן דעם משום הכי קתני קרקע, איז איין מינוט לאמיר לערנען נאך צוויי שורות ווייל אזוי קען מען ענדיגן. איין איין מען קען לערנען נאך נאך איז וועגן דעם איז פשט אזוי אוודאי קרקע מיינט נישט קרקע מיינט קרקע מיינט נארמאל קרקע נאר וואס נאר דארט מיינט נישט קרקע נאר דארט דארט קומט נישט אריין קרקע און מ'וואלט נישט געדארפט שטיין קרקע און עס איז מיני פשט אזוי, לעולם ווען שטייט קרקע מיינט עס קרקע, נאר דארט בעצם וואלט מען נישט געדארפט זאגן קרקע, נאר פונקט רעדט מען פון קרקע רעדט מען ווייטער פון קרקע, איז אבער בעצם און דארט איז דארט איז אנדערש, דארט מטלטלין לתוך תרבות. און די צווייטע זאך אז כלשהי מיינט נישט אבי כלשהי, וכל היכא דתנא כלשהי לית ליה שיעורא, קען זיין מיני אזוי, דו פרעגסט אז שטייט כלשהי און דא איז דא א שיעור כדי פרנסה, ס'איז נישט קיין קשיא. והתנן, רבי דוסא בן הרכינס אומר חמש רחלות גוזזות מנה מנה ופרס, חייבות בריש הגז, אז אז ריש הגז נעמט מען נאר פאר פינף בהמות וואס produce ן יעדער איינער מנה ופרס. חכמים אומרים ניין, חמש רחלות גוזזות כל שהן, איז אפילו א כלשהי איז אויך מחיוב אין ריש הגז. ואמרינן וכמה כל שהן, אמר רב מנה ופרס, אין total. ובלבד שהן מחומשות. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי זעהסטו אז דארט שטייט כל שהן איז אויך דא א שיעור. איז אויב אזוי כל שהיא דא א שיעור. די גמרא ניין, התם מדין לא ליתני כל שהיא, ס'וואלט נישט געדארפט שטיין כל שהיא, ואיידי דקאמר תנא קמא שיעורא רבא, אמרינן נמי שיעורא זוטרא איז אויך כולל כל שהיא. מיינט תנא קמא זאגט א ריזיגע שיעור. איך וויל יעצט זיך דינגען מיט זיין ריזיגע שיעור, גיי איך זאגן כל שהיא. אבער אוודאי כל שהיא, איך האב אויך א שיעור, אבער מיין שיעור איז קלענער, איז על כל פנים ווען ס'שטייט כל שהיא נארמאל מיינט עס כל שהיא, ווען ס'שטייט קרקע מיינט עס. קרקע, נאר דארט ווי איך זאג קרקע לאו דווקא איז ווייל דארט טאקע רעדט מען נישט פון קרקע נאר פונקט די פריערדיגע משנה רעדט פון קרקע, דארט ווי איך זאג כל שהוא ס'מיינט אז כל שהוא האט א שיעור איז ווייל דארט ער גיבט א גרויסע שיעור אבער איך גיב א קליינע שיעור, אבער למעשה לויט ר' יוסף איז קרקע כל שהוא מיינט דווקא קרקע דווקא כל שהוא, אין אזא case איז איז גייט נישט זיין קיין מתן שכם אריין.